Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Цәыббра 3, 1992 шықәса рзы Москва анапы аҵаҩын ақырҭуа аԥсуатә еимакы аҭышәнартәаларазы аиқәшаҳаҭра. Аиқәшаҳаҭра иазԥхьагәанаҭон аибашьра аанкылара, ақырҭуа архәҭақәа Аԥснынтәи ралгара, ахҵәацәа рыргьежьра. Москва имҩаԥысыз Урыстәыла Ахада Борис Ельцини Қырҭтәыла Ахада Едуард Шеварднаӡеи реиԥыларахь ааԥхьара рыман Аԥсни Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәеи рнапхгаҩцәа. Аԥсны раԥхьатәи Ахада Владислав Арӡынба хықәкыс имаз ҳтәылаҿы ицоз аибашьра аанкылареи ақырҭуа архәҭақәа ҳреспублика ралгареи ракәын. Поддержку и не допустят ни истребления абхазского народа, ни дальнейшего попрания прав человека в Абхазии. Это Борис Николаевич. Аиқәшаҳаҭра Аԥсны алахьынҵа аӡбараҿы аҭыԥ ду ааннакылон, убри аҟнытә цәыббра 3 рзы ари ашәҟәы анапаҵаҩра ишәаны-изаны иазнеитәын. Рнапы зҵарҩыз аиқәшаҳаҭра Владислав Арӡынба игәы шеихьнашьуазгьы гәкажьрак ааирԥшӡомызт. Хочу надеяться, что это соглашение уже вступило в силу и что на самом деле сейчас нет стрельбы и не льётся кровь. Абри еицырдыруа аиҿцәажәара цәыббра 3, 1992 шықәсазы Москвантәи Аҟәаҟа ианаауаз аҳаирплан аҿы иҟаҵан. Иҭазҩуаз ажурналист Руслан Ҳашыг ибзианы игәалашәоит арҭ ахҭысқәа. Имҩаԥысыз, шымҩаԥысыз ахы инаркны аҵыхәанӡа, ашәҟәҭаҩра иҟарҵоз, имҩаԥыргоз астенограмма захьӡу, иахьа иакымкәан аҭыжьымҭақәа рҟны икьыԥхьу иаанарԥшуеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба Аԥсны аинтересқәа рыхьчаразы иреиҳаӡоу ақәԥара азхиара, иреиҳаӡоу агәаӷьра, аполитикатә гәаӷьра, ажәлари аҳәынҭқарреи ринтересқәа рыхьчаразы иеиуеиԥшым аформақәа ԥшааны, уи иалахәыз агәра дыргашьа шыҟаиҵоз, ақәԥара ҳәаа шамам, ушьҭахь ужәлари рҭоурыхи рлахьынҵеи, ауааԥсыра рлахьынҵеи ануӡбо аамҭазы, аиҳабы агәаӷьра анимоу, аҵарадырра анимоу, уи даанызкылом дшыҟам. Аиқәшаҳаҭраҿ ианыз зегьы ԥсахрада анапаҵаҩра Владислав Арӡынба дақәшаҳаҭымхаӡеит. Уи хатә гәаԥхарала Аԥсныҟа еибашьра иаауаз рықәӡбара азҵаара даҿагылеит. Убри аҟнытә адокумент аиҭакрақәа алагалан. Владислав Григори-иԥа иазгәеиҭеит, иара егьырҭ ахәҭақәа зегьы дышрықәшаҳаҭымгьы, аиқәшаҳаҭра инапы шаҵаҩуа, аха абри ахәҭа азыҳәан иҷыдоу агәаанагара шаниҵо. Уи иҳәеит, сара азин сымам, сыжәлар рыхьчаразы инеиз ауаа, урҭ рахьынтә иҟоуп иҭахахьоу ауаа, убарҭ рықәыӡбара. Абри зегь иреиҳау аполитикаҿы аморал, аполитикаҿы ауаҩра, аполитикаҿы агуманизмра, еснагь аԥсҭазаараҿы ишыҟоу агәра диргеит иалахәыз. Урҭ рнапы аҵаҩны аиқәшаҳаҭра шымаз еизгьы, ҿыц абри ахәҭаҷ аԥсахра аларгылеит, ақәыӡбара иҟаз амырхит. Аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра азҿлымҳара ду аман аҳәаанырцәтәи ажурналистцәа рыбжьара. Убасҟаҩык ажурналистцәа ыҟан, еижәыланы, ҳара ҳкамера ргыланы, ҭынч шәара ишьҭышәхуаз еиԥш иҭаҳхратә алшара ҳамаӡамызт. Аҭыхҩы Ҭемур Кәычубериеи сареи ҳаштатив ашьапқәа кны, акамера шьҭыхны ауп абри ахҳәаа аҟаҵара, Шеварднаӡе, Ельцин, Владислав Григори-иԥа рцәажәара шыҟаҳҵаз. Аха аамҭак азы убасҟак аҭагылазаашьа уадаҩын, егьа ҳԥырхагахеит, аха ҳразҟы излакыз, уи аҽны ҳара ҳацхыраарала апрезидент отель ахь ихатә камера иманы дыҩналеит Амиран Гамгиа, уи даҽа ганкала дгылан, уа видеоҿгьы иубоит асахьа шеиԥшым иҭаҳхазгьы. Иахьазы аҭоурых иазынхаз анҵамҭақәеи акадрқәеи зыбзоуроу арҭ ахҭысқәа ирылахәыз ажурналистцәа роуп. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳтәыла Аконституциатә закәан инақәыршәаны Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иалхразы аиҭабжьыҭра мҩаԥгахоит цәыббра 8 рзы. Аԥсны Ахадарахьы иқәгылаз акандидатцәа 10-ҩык рахьтә ҩыџьа, Рауль Ҳаџьымбеи Алхас Кәыҵниеи рзы ҩаԥхьа абжьыҭра еиҿкаахоит ҳреспублика алхырҭатә ҭыԥқәа 152 рҿы, иара убас Москвеи Черкесски ақалақьқәа рҿы. Ҳтәылауаа аиҭалхрақәа ишырзыҟоу, иара убас алхрақәа рҟынтә иззыԥшу ҭырҵаауан ҳҭнықалақь аҿы ҳкорреспондентцәа. Шәахәаԥш Дениза Гергиаԥҳа иазлырхиаз ҳанҵамҭа. Мышқәак роуп инхаз алхрақәа рзы Аконституциатә закәан инақәыршәаны аиҭабжьыҭрақәа рымҩаԥгаразы. Ҳтәылауаа аиҭалхрақәа ишырзыҟоу аилкааразы Аҟәа ақалақь аҩныҵҟа ҳзыҿцәажәоз рҿаԥхьа иқәҳаргылон аҵыхәтәантәи аамҭазы еиуеиԥшым ацәажәарақәа зхылҿиаауа. Аиҭалхрақәа шәхы рылашәырхәуама? Абиуллетен аҿы иарбоу акандидатцәа рыҵәаӷәара шәышԥахәаԥшуеи? Алхрақәа инарымаданы ауаажәларра рыҩныҵҟа агәҭынчымра ыҟоума? Уҳәа азҵаарақәа. Алхрақәа сара ҳәарада сырзыразуп, са сгәаанагарала ари досу иаҳуалԥшьоуп, иара аҳәынҭқарра аинтересқәа ахьаҳаӡбо, иахьырыӡбо ҳхала ҳархәыроуп ҳәа ажәлар убыс сгәы иаанагоит. Иара актәи атур аҟынгьы сыҟан, ҳабжьқәа раҳҭеит. Сыҟан актәи атур аҿы, аҩбатәи атур аҿгьы снеиуан. Гәыӷуеит, еиласрада ҳаилгап ҳәа. Авибор ҳамцакәа ҳазбамцо, Аԥсны аҟәара ҟалозар аума иҳазҵо? Еиӷьу, еиҿкаау Аԥсны шьақәзыргылаша ауаҩԥсы дҳауаншәа иҟаиҵааит. Ҳзыҿцәажәоз зегьы хымԥада акандидатцәа руаӡәк далхтәуп ҳәа азырыԥхьаӡоит. Сара исҭаху итәы птичка ҟасҵоит. Зегь ҵәаӷәаны, дуҭахымзар дуҭахым, иуҭаху итәы ҟаҵа. Рҩыџьегьы алаҳхӡом ҳәа убра иҟоу иара ҿыцны ибжьагалан иҟоу аграф акәзар, сара убыс сгәы иаанагоит, зынӡаск са сазыразӡам уи убри аграфа, избан акәзар, ара уажәы ҩыџьа рыхьӡ ҳәоуп, досу уи дыззыразу убарҭ аҩыџьа рҟынтәи ибжьы иҭоит ҳәа сгәы иаанагоит. Сара исҭахуп избарц аҩыџьагьы акандидатцәа реиҿцәажәара, даараӡа ҳазыԥшуп, ҳгәы иаанагоит, аҩыџьагьы акандидатцәа рыгәҭыхақәа еибырҳәап, ҳаргьы ажәларгьы еилаҳкаап еиҳа иааигәаны ҳәа. Иазгәаҭатәуп, имҩаԥысыз алхрақәа раан Аԥсны Ахадарахьы акандидатцәа зегьы ҵәаӷәаны аӡәгьы абжьы ширымҭаз 1600-ҩык алхыҩцәа. Аполитолог Беслан Ҳагба ари афакт азы игәаанагара иҳәеит. Ари Аԥсны зламаҷу ала алхыҩцәа рыла даараӡа иӷәӷәоуп. Избан акәзар, шәазхәыц, абарҭ акандидатцәа иқәгылазар, ладахьала уахәаԥшуаз ахԥатәи аҭыԥ агеит. Ҩыџьа акандидатцәа ираԥыст. Аԥыжәара аиуеит. Уи иаанаго иоуп абри аҿагыларатә форма шамоу. Убри ауп иаанаго абри ацәаҳәа 1600 инареиҳаны иаиуз. Убригьы абжьы ҭира аиуит ҳәа ауп иаанаго. Убас еиԥш инеины зыбжьы зҭиз аӡәгьы дшыгәамԥхо, убригьы алхра ҟаиҵеит раԥхьа иргыланы. Убри ауп иазгәаҭатәу. Уи даараӡа иӷәӷәоуп, избан акәзар, убарҭ рыбжьы рҭиизҭгьы, аӡә далхны, иҳаздырӡом иара алҵшәақәас ииуа. Убарҭ алҵшәақәа иаиуаз зегьы ирҿагыланы иҟоу убарҭ неины рыбжьы шԥарҭиуа? Дыргәаԥхарыма абарҭ хыԥш-ԥшьымшкала кандидатк? Алхраҿы анеира аҭахуп, иргәамԥхозаргьы. Беслан Ҳагба експертк иаҳасабала иазгәеиҭеит макьана изаацәоуп ҳәа алхрақәа рылҵшәақәа ахҳәаа рзыҟаҵара. Арҭ алхрақәа ҳаԥхьа ҳзыԥшу абас аполитикатә прогноз аҟаҵара даараӡа иуадаҩуп, изакәу шәасҳәоит. Ас еиԥш алҵшәақәа аихшьалақәа иҟарҵаз ала иунарбоит аӡәызаҵәык кандидат аԥыжәара шимам. Абри иаанхаз хымш-ԥшьымш рыла иӷәӷәаӡаны абарҭ акандидатцәа ҩыџьа иаанхаз ибзиаӡаны аус зуз, рпрограмма агәыргаратәы, ибзиаӡаны, ишԥасҳәари, ирызнаргаратәы, абас еиԥш Аԥсны аиҿкаараҿы иҟарҵо ҳәа абас ирызнаргар, абас 10000-ла абжьқәа рҭахуп рҩыџьагьы акандидатцәа, абарҭ изауз, убарҭ аԥыжәара иргоит. Ҿырԥштәык шәасҳәоит, 1960 шықәса азы, ҿырԥштәыс изгьырго Еидыдатәи Америкатәи Штат аҿы ҩыџьа акандидатцәа ықәгылан, аӡәы ихьӡын Џьон Кеннеди, егьи ихьӡын Ричард Никсон. Процентк абжалоуп дшаиааиз Џьон Кеннеди. Абас еиԥш иҟалар ҟалоит Аԥсынгьы, процентқәак рыла аӡәы аԥыжәара игар. Цәыббрамза 8 аиҭабжьыҭара амш аҽны, дарбанзаалак атәылауаҩ иуалԥшьа наигӡароуп, ибжьы иҭароуп зыгәра иго акандидат. Абри акәын еицҿакны ирҳәоз ҳзыҿцәажәоз ақалақь ауааԥсыра. Дениза Гергиаԥҳа, Стеԥан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахадарахьы акандидатцәа Рауль Ҳаџьымбеи Алхас Кәыҵниеи ртеледебатқәа шәрыхәаԥшла ҳара ҳканал аҟны ишиашоу ицо аефир ала ахәаша, цәыббрамза 6:21 сааҭ рзы. Аԥсны апарламентуаа реидгыла алахәылацәа ҳреспублика атәылауаа рахь ааԥхьара ҟарҵеит, уаҟа иазгәаҭоуп. Цәыббрамза 8 рзы имҩаԥгахоит аиҭабжьыҭира. Ҳара даҽазныкгьы иҟаҳҵароуп аҳәынҭқарра аԥхьаҟатәи аҿиара иацхраауа алхра. Убри иахьыԥшхоит ҳгәыӷрақәа рынагӡа реиԥш ҳҳәынҭқарра аиқәырхарагьы. Аԥсны апарламентуаа реидгыла иалоуп Жәлар Реизара уажәтәи ааԥхьареи ԥасатәи ааԥхьарақәеи рдепутатцәа. Ҳара алхрақәа рҿы ҳрыдгылон, иахьагьы ҳрыдгылоит еиуеиԥшым акандидатцәа. Аха ҳполитикатә хәыцшьақәа еиԥшымзаргьы, даҽа гәаанагарак, политикатә алхратә ҳаҭырла разнеира ҳтәылаҿы аҭышәныртәалара аиқәырхара шалнаршо азы ҳгәаанагарақәа акоуп. Аԥсны апарламентуаа реидгыла ареспублика атәылауаа зегь рахь ааԥхьара ҟанаҵоит дарбанзаалак алхрақәа иҽрылаирхәырц, атәылауаҩ иуалԥшьа наигӡарц. Ҳара зегьы хықәкыкоуп иҳамоу ҳаԥсадгьыл Аԥсны аизҳазыӷьара ҳәа азгәаҭоуп ааԥхьараҿы. Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадара амаҵзура аҳәамҭа ҟанаҵеит Аахыҵ Уаԥстәылеи Қырҭтәылеи рҳәааҿы иҟоу аҭагылазаашьазы. Аҳәамҭаҿы иазгәаҭоуп. Ҳара иаҳбоит Аахыҵ Уаԥстәылеи Қырҭтәылеи рыбжьара аҳәынҭқарратә ҳәаа еиҭахгьы афронт ацәаҳәахьы аиасра ишаҿу. Уи зхароу Қарҭаа иҭакԥхықәра ду иагрессивтәу рполитикоуп. Еилкаауп Аахыҵ Уаԥстәыла аиланхарҭатә ҭыԥқәа рзааигәара ақырҭуа амчратә усзуҩцәеи урҭ рблокпостқәеи рыҟазаара иаарту аиҿагыларахь икылнагар шалшо, уи иахҟьаны аԥсҭбарақәа шыҟало. Агәыӷра ҳамоуп Қырҭтәыла ахымҩаԥгашьа гәарымҭакәа иаанхарым ҳәа аҭыԥ аҿы аус зуа Европатәи аидгыла анаԥшыҩцәа рмиссиа ахаҭарнакцәа. Урҭ ас еиԥш аҭагылазаашьаҟны аимак ахь акылгара зылшо ахҭысқәа рыԥырҟәҟәааразы аус нагӡатәқәа рыдыркылар ахәҭоуп. Иҟоу аҭагылазаашьа алҵразы иазаҳаԥхьаӡоит ақырҭуа амчратә усзуҩцәа рықәгара, уаанӡа еиҿкааз аблокпост аԥыхра ҳәа азгәаҭоуп аҳәынҭқарратә шәарҭадара амаҵзура иҟанаҵо аҳәамҭаҿы. Ишәгәалаҳаршәоит, Аахыҵ Уаԥстәылеи Қырҭтәылеи рҳәааҿы иаалырҟьаны аибарххара шыҟалаз нанҳәамза 24 рзы. Қырҭтәыла ауаԥс еиланхарҭа ҭыԥ азааигәара аблокпост ықәыргыланы, уи араион ахь амчратә хәҭақәа аналаргала ашьҭахь. Цәыббрамза 1 азы зхала иԥыруа аппарат аҿагылара ҿыцгас иҟаҵаны ақырҭуа архәҭақәа Аахыҵ Уаԥстәыла ахырхарҭала ахысра иалагеит. Уаԥстәыла аган ари апровокациа ахырҩа азыруеит, ус шакәугьы абџьар ахархәара иахҟьаны аԥхьаҟа ишәарҭоу ахҟьаԥҟьақәа рхылҿиаара зылшо ахҭыс аҭыԥ аман. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аԥсны аминистрцәа реилазаара аӡбамҭа аднакылеит аалыҵқәа аҳаза рықәҵаразы ақәҵара аиҭакрақәа алагаларазы ахәҭакахьала араса иадҳәалоу ахәҭаҷ. Аӡбамҭа рыдыркылеит араса аиагара иақәыз аҳаза ахыхразы. Ԥхынгәы 26, 2018 шықәсазы аминистрцәа реилазаара иаднакылаз ақәҵара амч ацәыӡит ҳәа иԥхьаӡоуп. Ақәҵара анагӡара ахылаԥшра адҵоуп Аԥсны аҳәынҭқарратә аҳазалхратә еилакы. Гәымсҭатәи аӡыҭгагатә станциа аҟны иҟалаз амашәыр иахҟьаны Аҟәа ақалақь ҭыԥқәак рҟны ауааԥсыра ӡыла реиқәыршәара аамҭала иаанкылан. Цәыббра 2 ауха аӡы хазгалоз атрубақәа руак тҟәацит. Арҭ амшқәа ирылагӡаны амашәыр аԥыхразы аусурақәа мҩаԥыргон. Аспециалистцәа изларҳәо ала, ақалақь ауааԥсыра сааҭқәак ирылагӡаны аӡы роуа иалагоит. Станциа ҳауп ҩба, абра Гәымсҭа аӡы азышьҭоу, абри ацентр городагьы, абри зегьы иаазышьҭоу аӡы ҵхыбжьон атруба тҟәацит. Амоторқәа хәыҷык иарбааӡеит. Адуқәа 630 киловатт ҳәа иҟоу, урҭ усҟан имбааӡаӡеит, шьымҭан арбагақәа ҳаманы ҳнеин ирбаны, нас хәымҽхан асааҭ 5 реиԥш иоуҳашьҭит. Даҽакы, уи дахьымӡаӡеит, оператор аус зуаз дахьымӡаӡеит, арцәара иблит. Аха уигьы иԥсахны, амотор абра арезерв ҳаман, иԥсахны иқәыргылан аус руны, иаха асааҭ 7 реиԥш уигьы аус аҳаруеит. Абра массив 7 ҳәа изышьҭоу аҩны аԥхьа ачугун иалхыз атруба иԥҽит. Нас ачугун иоуп иара иԥҽуа, иԥҽит, аӡы анаҳамкла ԥсыхәа амуӡеит иахьа. Абыржәы уа аремонтная бригада иаҿуп. Аԥсны акультура, аҭоурых-культура, аҭынха ахьчареи рминистрра реихшьаала ҟанаҵеит 2019 шықәса алагамҭа инаркны уажәраанӡа ҳтәылаҟны имҩаԥысхьоу акультуратә хҭысқәа. Иара убас цәыббрамза инаркны ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа имҩаԥысран иҟоу жәларбжьаратәи афестивальқәа, ацәыргақәҵақәа, аконференциақәа ртәы дазааҭгылеит Аԥсны акультура аминистр Ельвира Арсалиаԥҳа. Ажәабжь иацылҵоит Алика Ҭраԥшьԥҳа. Ҳазҭоу 2019-тәи ашықәс акырӡа ибеиоуп акультуратә хҭысқәа рыла. Ашықәс алагамҭа инаркны Аԥсны акультура аминистрра ахы рыланархәит имаҷымкәа ҳтәыла анҭыҵ имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи аконференциақәеи ацәыргақәҵақәеи. Аԥсны еиҿкаан акымкәа-ҩбамкәа аҳәаанырцәынтәи артистцәа злахәыз аконцертқәа. Аԥсуеи аурыси аҳәынҭқарратә драматеатрқәеи аҿартә театри ракәзар, ррепертуар дырҭбааит ақәыргыламҭа ҿыцқәа рыла. Иара убас апроект Аԥсны Урыстәыла ркультуратә сезонқәа 2019 аусура ахацыркын нанҳәа 26 рзы Аԥсны аҳәынҭқарратә филармониаҿы Людмила Зыкина лыхьӡ зху Урыстәылатәи академиатә жәлар рансамбль ақәгыларала. Аԥсны Урыстәыла ркультура сезонқәа 2019 апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳаԥхьаҟагьы имаҷымкәа аусмҩаԥгатәқәа еиҿкаахоит. Мышқәак рашьҭахь аурыс театр аҿы имҩаԥысуеит Москватәи атеатр, еицырдыруа атеатр, Чехов ихьӡ зху аауеит, иаҳдырбоит дара рыспектакль, еицырдыруа актиорцәа злахәу. Иара убас акультуратә сезонқәа ирҭагӡаны ҳәынҭқарратә капелла сынтәа ааԥхьара роуит даара зпрестиж ҳараку афестиваль, амузыкатә фестиваль, Чаиковски ихьӡ зху азал аҿы имҩаԥысуа ақәгылара, иара убри ашьҭахь ицаны Тулатәи академиаҿы иқәгылоит, сентиабр мзазы уахь иҳашьҭоит. Жьҭаарамзазы ҳтәылаҟны имҩаԥысраны иҟоуп аӡәырҩы бзиа еицырбо амузыкатә фестиваль Хьыбла Герзмаа иаалаԥхьоит. Сынтәа афестиваль еиҿкаахоит Бедиатәи ауахәамеи Пицундатәи аконцерт зали иара убас Аҟәатәи астадион Динамо рҟны. Уи анаҩсгьы жьҭаарамзазы иазԥхьагәаҭоуп Фазиль Искандер ихьӡ зху жәларбжьаратәи акультуратә фестиваль. Сынтәа иазгәаҭоуп абри иара иԥсҭазаара, иара иҟазаратә мҩа аазырԥшуа аретроспектива. Ацәыргақәҵа ду аиҿкаара, Москва уажәы иазыҟарҵоит афестиваль акураторцәа ари ацәыргақәҵа. Иара убас афильм, нас егьырҭ аиԥыларақәагьы мҩаԥысуеит. Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистрра аплан аҿы иарбоуп еиуеиԥшым ацәыргақәҵақәеи аконференциақәеи реиҿкаара. Урҭ рыбжьара иҟоуп Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла 80 шықәса ахыҵра иазку ацәыргақәҵа. Уи мҩаԥгахоит Москва жьҭаарамза анҵәамҭазы. Иара убас сынтәа имҩаԥысран иҟоуп Кавказ адунеи захьӡу жәларбжьаратәи афестиваль. Уахь ааԥхьара амоуп аҳәынҭқарратә акәашаратә ансамбль Шьараҭын. Уажәазы Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистрра аҽазыҟаҵара иаҿуп цәыббра 30 аиааира амш аҽны имҩаԥысран иҟоу аныҳәатә концерт. Ари аконцерт рхы аладырхәуеит амилаҭтә инструмент роркестр, аестрадатә ашәаҳәаҩцәа дареи еиҿыркаауеит апрограмма. Сгәы иаанагоит, ари апрограмма аинтерес зцу аформат ала иҟаҵоуп. Ганкахьала, иара аоркестр хышықәса раԥхьа изеиҿкааз иара абри амилаҭтә культура, амузыкатә ҭынха ахьчара азоуп. Ганкахьала араҟа аконцерт рхы аладырхәуеит аестрадатә шәаҳәаҩцәа иахьатәи амш иақәшәо, нас зҟазара зырҿиара иаҿу. Убри аҟнытә абас еиԥш иҟоу аҟазара, аигәныҩра, сгәы иаанагоит, ари аконцерт аҿы даара аинтерес аҵаны иҟалап ҳәа. Иара убас мызқәак рышьҭахь Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистрра, жәларбжьаратәи аекспертцәа адыԥхьаланы имҩаԥнагараны иҟоуп ҳтәыла аҭоурыхтә баҟақәа рыхьчареи реиқәырхареи ирызку аконференциа ду. Алика Цраԥшьԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 16-21, ҽынла 25-30 градус ишоурахоит, амшынӡы аҟәандара 26 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.